Boleh perkenalkan nama dan kegiatannya? Perkenalkan ya Bu, saya Bella Jufa yang berjaga dari jam 7 pagi sampai jam 12 siang. Tujuan saya kesini ingin melakukan belajar efektif terhadap Ibu karena kemarin Ibu susah satuasi ya Bu. Nanti pastinya Ibu bisa mengikuti arahan dari saya. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Saya izin membacakan alat yang terlebih dahulu ya Bu. Ya, sudah. Apa nyaman Bu? Nyaman, sus. Kosong. Tolong sampaikan Bu, nanti ini untuk membuang pihak nanti ya Bu. Itu Ibu minum terlebih dahulu. Nanti Ibu nafas 3 kali. Lalu yang terakhir disertai batuk ya Bu. Ya, sus. Ibu bisa nafas 3 kali. Ini versi alat tadi. Ibu gimana perasaannya? Itu sus, tenggorokan saya sudah tidak nyerinya, sudah tidak demam lagi. Sis, apakah ada yang ditanyakan lagi? Tidak ada, sus. Baik, kalau begitu saya kembali dulu ya Bu. Ya, terima kasih ya, sus. Ya Bu, permisi, selamat pagi. Pagi, sus. 버스 안에서 거린 이불 속에서